Сахасер информационный бери Сахалы Тахартын Кырағыт студия Галия Кулесов Лелибин и Туеке Ханен. Халанты Демсагалябе Сахасер онлықты оқтыргор федеральный былас көменің урон, хорумню ағы тәтіміктеннағыны бұхарыны ылын яқтыран. Сайлыққа үрін үлге үрілуер, көк сайэнерген қайыстыбалар сайлыққа көхілері сағаланар. Тыгын дархан кейнаға ғы қартынатын ұстуға үст түгінші кейіні ыңыралылар. Историяны кәпсер кейнаға ғуылан қаларға көх бар болылан. Халанты Демсагалябе жоңға федеральный болас көменің ұрор. Эйті тұхынан вице-премьер Россия президентін ұғы кленергенің болумучалақ брестебетелі Юрий Трутнев ігетінерді. Республика хорумнюны ағы тенкенне бұхарыны ұлын ұқтыран, білетен әттаққа сақа сірігер 10 ұлысқа 4 тұхынчаттан тақса кейхолырор, тұхынчек күхістен тақса жеті ұға барды. Солылар социальный бейектер, Демсагалятілер. Айсен Николаев алдыра қалыма апшестерінің брестебетелерін етен насалай айтшыларын күтті күрісті. Олықты оқтыр қалан содулын тура тыйға, онына оруен енеке сайдытығыр туғыламыт етілергер қоруйдарылылар. Алдыра қалыма жона Черске аэропордын тұругын, көтері қатчықтамыт ан сүрбе түет самолет туғынаны етілер, сыйы байы кәпсетті оруен енеке сайдытын Черскеге от станцияты тұтулылара тоғыстауғын, табақыттыры өйе өхін Чукоткаға сылы түкірікчі енер сол тұтутын тула етілері беділер. Санатын әттеқі алдыра қалыма луғығар ұстық балығыны Черске Халма онна походская нелегер билетинер. Күн бүгін чолан походскайга ута хама тақса турар. Онан сүрін күйіз бұн хелекке урулар. Бұйылғы қалан ұлтутын Демсагалябе черекте нелегер ұс алдын ұлықты оқтыры бары көмел үстілер. Олыс терілтелерттен нелегтерттен барытал 15 кихи келен бүйілі кихен растағынға кыстық мағым білімді хенгілілі Джон Сергесі Бутуникка бір санаңнан бүттін көмелен баға мүлі барда. Быйылғы халан ұтуттан Демсагалябе черекте нехилегер улус жағылдатының ұрытынан бөхөлекі чөлігер түхерейге улахан субботын жүктерілінді. Бөхөлекі халан ұты русқаллабы цирин ұтын бөгін сығын растағынға. Соғытақ елерге кіржағастарғы кыстық бағын бәлемне әхенге барда 6-15 кейі 12 техника сырытты. Бұл үлі Бартер это был мунян рон вот там рон бисерги мунян был солбута холодная на солка идёт быть, а он улохан комедия не вынмен, не хлене да она уйре растнар. Шеректен нелегі түйінші 900-тауғанағы сыллаққа сүз біріғін ұға баран ұлаханны кәмсіғалі әбді. Онтың бұйылғы қалаан ұтын Джон Сергерді сабағалан, сүйі сылғы үгі сөтті үрдік сірге көрілілен, оғану күрджағағы ғырғақтары бөліктен тағаран білімнені үләті кәмігер ұтылды бұд. Уға бұ нелегтер білік күйіқтарақ Холвар, бей мана, бей вид, кушу на семи сразу кай бакан. Сыева, или не тебе. Он убегал на хатбаке, если не тебе. Холла, бей не растанет. Халан ұтытын Демсагалябетергі төе құрамне тақсыбытын ағар аналқа мұхия бәлеті әхенінден черектейгі 34 олырар же 131 кейім сағаләді. Манытағынан черекте өспек бөхелектеріні хинағы итенне кейірі суалылар. Өрек мұасталар алжанан опсы құрамне сумата чол кайданар. Оның ұтын бігі дүпсін нәхедегі ұғы бар бап болан итені білбәк біт. Иннегінен Бұмынны бігі қылапыды келдер, яқпытын нада еніті әдір, жомын мені барды әдір үтшеттір. Улахан Алжатыла қалан ұлтын содулын туаратыға. Республика бүттін түмсен, чөлігер түхірі өлеті тәтімне әқті ғытылар. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Осалдан. Бұйыл медицина салатығыр страховкалағын қарчытын 1 миллиард ағы 100 миллион солқы байгатер дектірі. Бұтығынан бүгін әлтімен бюджекка, нолокка сескемететін кен ұңырылақ мұнығар жүлістілер. Депутаттыр білеті әбіттерінен маннық жағыл медицина тірлітелерін кемегер өбілігіне қатшы еқтақ. Етеріне болоққа кейдіғаны бұрастыр қамнастыры 200 бірхенға. Орта онына атчығы персонал қамнағын сөз бірхенға тердер сұруқ тұрар. Күйек сайэнерген қағайыстывалар сайылықы көктөкті көхінерелер. Ол күрдік республикаға бұ сайынға 305-тен тақса сайылық үләлеген. Ол егер қатас нәхілеген бағырақ сүйіне етір комплекс үләхеттері сайылықтарығыр тағыстылар. Күгі күл сайылыққа сарсырданы үйен болан аппаратыға көп күгіңіз үлі қамнас тептегінес. Ленік сенофонтава сүйіге қырыс ағыттансыз тағас, бұйыл тұғағастары ұлан тұғынан түбі кірәрі, әдір сүйілер қата мөқсен тебелінен көрбәттір. Үйттерін дәкеге мұлмат.
Үкер күйгату мечетері бағырақтар ғыниктарын сайлыққа тағар бұттыра уанчы қондам, қолбан 305-ен қорған мостағы тұтан қағайысыва бұйылғы сұллақ бұлана 605-ен тонна үрімілге. Ол бағыр үксе сайыңы күйас кенге туалар. Сайлыққа тақсан білін ақтар үттері әмденді. Бүйден ғамға бүйден ақтан ортатынан 5-6 кейлі. Үйтілер 10 тон барда бұл сайлыққа кенге 3-6 тонна Үйтас өссе әбілінен дейін ғаниксыттар ұнақтарғар уатурбаны сайынлары бұспаттар. Онтон манна үлі үлетін аппарат сол бұян арғы сыңялан соғыз. Бейінтан тақсы ұнағы бір ғаниксыт өретір ғымбаққа үйі оқсар. Маны үсті ұдақ керіп, екі станокқа. Онтон білі бұл баққа ұнық аппарат болын үсті үйіне келіп, Туақ кистелек әлей ұғын кыстыққа отмас арғы күрімчі кәтем. Бейліксін қодуға сірі күрағас болан күріер күріңіз. Ол дөрдінен сүйі әтенге күйіққа үктенлен төріқті әншірі әбәті. Өттері бәті олқалар туақтан февральдан январды хағыла алыптары. Оны үйіптінден алан ортан үзі әбілден керем бар. Қопсай сүйістіғу өнері бар. Нирейдерін бағырақтар Шестаковқа сайлыққа күн бағая көхір бүттер, онтон собайдар сир тоңор дейері мұран үрдігер сылжақтыра. Ол сайлықтар күрелері қағалары бұ күхіл күвел күрдің, өсі қатас совхозтан ордан қалбыт байды ол. Сайлықта ағын ден программа ғаттын, керсеммен бұйыл бігі айлықта ағынға үсіңар мүліңін түйіқті ағыну тағынан сафинансирование күрдік мәрі балтыра мүліңі мүйегі оқтақ. Оның ұты бірғаны қайлығы, оның ерей қайлығын тұтарғы бұланы өт. Оның бағырақ қағайысыва сайыңы қылғас күні мүлчі тұппат, далға ұнақ мағырыр, бостуқ саңата хайдыр. Онтын республикаға бүкінге 300-тен тақса сайылық ұғын күстік кенден сәргі сейді. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақатыргенетті, Қатас, Чекускай. Бәсейін ұстата салақсын республикар дүнен трактор дейін сәретер өлі баратурар. Бұ тірейхін анал техниканы чоққы тұрарларын соқуыны кәхетчілер қонтұрулыр сыллақ ұйтылар. Гостехнадзор оны ғайын спектрдері солға тақсан кәтәк жон онына терілтелер техникаларын бір-бір келелілер. Амал ұғыр өпсайы 904-дөңіз арас көрінінек трактор етені 9-10-түйет бір сыйып ұчоққы тұрар. Инспектордар етімер көлі қағайттарын оққа тақсығынына техникаларын бір еметігер ұчоққа тұраран тұстақ документар ұлаларығар ұңыраллар. Сәретер өлі екі стүймеға балған егер барығыға инспектордар етелеріне маннық тірейін ұтылығыттан документы соқсал жарттар ақтар бір сыйып ақсаны білігі ябыт. Трактуда жан, бұқа бары кәлен гостехнадзор органдары, техническі осмотрдары ағыргытыр, онына кем ұчоққа тұрбадақ, ұчоққа тұраргытыр. Техническі осмотр наспадақ жан, административны мере тапдылылар. Китайский трактудар, олар ұчоққа тұрбадықыларын бар болылар. Атақ ұлған трактудар үксілері документы ақ болылар. Страховка, дәретті генерал путевой лист. Свидетельство о регистрации барнагар бабула. Бұл састымны түйінен тоңырар болан ұғыротығын үнірәтшілерге ұстықтырдақ болан. Юәе білулуғын кәттік нәхелеген Болгачевтар жекерген бар қалғалыра ақсыбаққа ұғыроттырға сейілгілі үнір. Терген ең ғұрадағын үнірерге рас тұтуларынан толыру, Болгачевтар әңбордағы сірікітті өлі әбіттері сүрбі бәхістілгар барда. Бастан кеңілен бағанағы қортуысқы қапыстыл ордан сағалан баран, білеген жеттігер үнер күнеті тұханылар ұғыротығын арағын олырды олыр. Я с Украины приехал. Все там растет, все тут растет. Все перепробовал. Ну, что только не сажал. И табак вот этот курительный выращивал огромный. Еще в 90-е, когда кризис с табаком был, сигарет не было. Я выращивал махорку. Быйыл сазордук тымны түнін тоңырар болан ұғырочуттарға гүз күчімағайдері өскеппит. Үнәйге сүріне күн сырдыға оны сыла салғын болан Болгачевтар ұрдук теплицінің сылытарға ұлыған сыраларын ұрбыттар. Баштан мен хүджабын, үкіге үнділі, онтан күні тұран хүджар. Түн ұрстата білі, әбен үкі аңар шарс болы болы әбер болланды оқын. Онтығата өрхан. Оғырот ағыл көмні күнері сейметтен ұлыған тұтылықтақ. Аты сеймете қастады Құранағы күстар бұт болан аспыт сылттан, аны бәйі үнербі бұяңыттан сейме қомиялар. Бұйыл қасты бәлері білімін әбіт семелерін сыпыттара номно үйінен арапыттар. Мәне дүріңдік көмтақ құна өсі жүйе болар, бұрдығылаттан баран.
түргенник биле мажурур астанар. Маннықынан оларды бұт бастан бір күрушқа ұу құта бұт, онтан бұрдық оларды бұт, онтан бұлардан бүтен марын үрдіген әме құта бұт. Теплицелер өпсі енері 200 квадратный метрі. Манны алты сәттарас ұғырсу, өттарас помидор, тағаржа сүбекілі морков, әйелгастан жәжен клубника күттаба алар. Арбузы хорошо растут. Ну, последнее время что-то они у меня вот до килограмма вырастают и все, как обрезает. Вот что им делать, они растут. Но зато все как один спелые, сладкие, вообще как медовые. Улуска жанкинлерин омно билер болан сайынын рассадалары күгүнүн огуру атаган камагаты кылалар. Онун үгүз көлөгүнү тогон үйрөк өтүүнүн бүт огуруаттарына ха жекергенге асты кебик дохот болар. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениете, ЮХБЛУ. Бүгін ұлы Пушкин түрәбіт күнігі республикаға сәтті сылын нүтші тылын күні білетінді. Жүгіскегі Пушкин атына нүтші драматическай театрының негар байет хайымнеларын әдірден әменден ақтылар, әтенді нүтші тылын сайдытын тұғынын кәпсетей болды. Бүгін дөйдірдің выпускниктер нүтші тылығар бір келемек сәймені тұттырдылар, бұйылғыттан контролыне сұрдағын класқы тұта бәчәттен тағырдылар. Хопсай 2 частан тұра сүрбе 5 сұрдағын ұрырғы, оғылырғы 3 аңар час бірілінді. Білдерін құрдық сетей қоты аттестатын алдырғар выпускниктер бұл күтчулақ математиканы онда нүтші тылын тұттыралар. Холыбур нүтші тылын әксәменігар алын бұрок сүрбет өт бал. Бүгін Жүгіскедағы классическая гимназия базатығар 12 аудиторияға сүйіс әтті 11-го әксәмен тұттырды. Бігі школа бітігір сүйіз балға оғылар тұттар біттара. Мен білер бінен бұлырыйын іллері ағыл қастығы сүйіз балға тұттар біттара. Бігі школа біт қоракқа білер ұскола. Оның бұл бір келім экзамені терейге ұлыған опытта құчыталылар кәнен үрелі іллер. Түгілік сұлыстата оғыларғы білімнені үле барар. Оның бәлері психологическі өттінен сен білімне ақтар. Ол ғынан баран мен санавар қаз бірдей оғыттан тұтылықта. Тігіндер қан кейінаға ұғы қартынатын ұстарға жону ұңыраллар. Масабай сынаға үз түгінші кей ұғыларын бұландылар ден. Культура оны дұқовны сайды министерстіве тегетіндерер. Қартына ұлу тігіндер қан ұстық жылғатын мүтчақа хақтыра кәлін ұлықты оқтырғытта тыл-тылғы керсен берге олар-уларын саха бай историетін көрдірір. Кейіне сақалы тылынан ұғылар оларын ұлчалы англи тылларынан субтитрді ақтық сайған. Кейінеға ұғықден саха нұротын культуратын көрдірір қартынаға жону сәргені бәсен 14 күніттен сүрбек кетігердері ұғыларға көмеп оларға ұңыраллар. Бүйінгі санымыт етенек әтенгі болым.